Ponieważ ja jestem moderatorem, więc ja właśnie tylko chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz, która wydaje mi się dość istotna, a mówcy, jak będą chcieli, to się odniosą, jak będą chcieli, to się nie będą odnosić. Takie już ich prawo. Mianowicie, że ja mam wrażenie, że my dość często mylimy te trzy kategorie i że ich rozróżnienie bardzo by pomogło nam uporządkować nieco te nasze, ja nie mówię tylko polsko-ukraińskie nawet, ale w szczególności spory historyczne. Znaczy, jest historia, jest pamięć historyczna, jest polityka historyczna. I historia to jest coś obiektywnego, co kiedyś było i to badają historycy i tego się nie zmieni. I jest jedna historia, w sensie faktów. Natomiast drugie to jest pamięć historyczna i pamięć historyczna to jest coś właściwego ludziom, co badają socjologowie. I to jest trochę tak jak z religią. No my nikogo teraz już nie próbujemy na siłę nawracać, prawda? Kiedyś się próbowało, od czasów średniowieczno-starożytnych do komunizmu, ale już chyba epokę tę szczęśliwą mamy ze sobą. I wreszcie jest polityka historyczna, czyli to, że jeden polityk próbuje wykorzystać historię do osiągnięcia swoich celów, a drugi może powiedzieć, mi się to nie podoba, co ty robisz, bo mówisz, że jesteś moim przyjacielem, a jednocześnie robisz coś, co osobiście mnie i moich wyborców z kolei obraża, prawda? I tym się z kolei zajmują politologowie, czy ewentualnie międzynarodniki, jak wolicie. I to powiedziawszy, udzielam głosu i poproszę o wypowiedzi rzeczywiście nie dłużej niż 10 minut. W kolejności, tak jak siedzą panowie, pan Andrzej Młodianowski, pan Rafał Dzięciołowski, pan Mikołaj Jawczuk i wreszcie pan Łukasz Jasina. Dzięki temu zachowamy te i parytety polsko-ukraińskie, ukraińsko-polskie właśnie, bo nie chciałbym faworyzować kolegów z Polski. Jak mówię, nie dłużej poproszę niż 10 minut, po to, żebyśmy potem mieli chwilę na dyskusję, dobrze? Proszę bardzo. Я, власне, у своєму короткому цикловому виступі... На зустрічах тривалий час було багато тем для дискусій. Власне, було те, що об'єднує, що роз'єднує українців, поляків. Тривалий час взагалі в політикумі, в публікаціях журналістів, в працях істориків, політологів доволі часто ми чуємо різні інтерпретації подій. Це очевидно, що є невід'ємним компонентом певної якогось суб'єктивізму у формуванні історичної пам'яті, в формуванні національної колективної пам'яті. І, очевидно, є багато речей, які сприймаються по-різному в українському і польському суспільстві. Значною мірою однією з, власне, можливо, з таких найбільш складних для сприймання проблем це є проблема, взагалі, проблематика пов'язана з Другою світовою війною. Це є проблематика пов'язана з подіями в Галичині, на Волині. Що хотілося б, власне, на чому хотілося б зупинитися мені? Тривалий час і досі, власне, проблема дослідження складних питань крутиться навколо, можливо, якогось певних проблем інтерпретації, власне, оцінок спогадів. І дуже часто вона зводиться до, власне, якихось досліджень тих чи інших проблем, наприклад, дослідження спогадів. І, власне, це дослідження призводить до, можливо, якихось певних нових конфліктів пам'яті. Ну, типовим прикладом можна навести, наприклад, праці Владислава Пілера, які викликали в свою чергу в Україні праці, наприклад, того ж Володимира В'ятровича. Чи, наприклад, праця «Людобуйство Сімашків», яка викликала публікацію тих же спогадів, які зібрав Іван Пущук.
Проблемою водночас залишається те, що дуже багато джерел цієї проблематики, на превеликий жаль, і, можливо, навіть подив, залишається недослідженим. Я, власне, у своєму виступі хотів би, власне, згадати, можливо, як певний докір те, що дуже багато, наприклад, тих же джерел з історії подій на Волині у роки Другої світової війни залишається абсолютно недослідженим. Хоча, власне, тематиці історії Волині приділяють величезну увагу Польщі щодо вивчення спогадів. В Україні приділяють величезну увагу щодо вивчення подій на Волині у міжвоєнний період. Однак дослідження архівних джерел в Україні, власне, у волинських архівах, приділяється дуже незначна увага. Одна з ключових проблем – це, власне, етнодемографічні втрати на Волині. Тематика Волині, як правило, обертається навколо 1943 року, взаємних звинувачень українців, поляків, співставлення, наведення різних цифр, однак, власне, дуже мало авторів вивчають автентичні документи. Очевидно, що велике зацікавлення, великий інтерес становлять насамперед документи делегатури жонду Речі Посполітої Польської і армії Крайової, які зосереджені в архіві Архімнових. Однак разом з тим великий клас документів ще залишається недослідженим. Це стосується однаковою мірою, як, наприклад, державних архівів Волинської і Рівненської області. Це стосується так само і нещодавно тільки розсекречених архівно-кримінальних справ на учасників так званої антипольської акції УНІУПА. Це стосується і, можливо, тих справ щодо участі окремих поляків в акціях, які потрактовуються в польській історіографії як відплатні акції проти українців. Однак для об'єктивного відтворення історичних подій, для з'ясування історичної правди, вивчення цих джерел є обов'язковим. Однак разом з тим треба відзначити і проблему, яка існує серед дослідників у процесі вивчення цієї проблематики. Насамперед, дуже часто дослідники, наприклад, етнодемографічних трансформацій у різних регіонах, не тільки, можливо, і в Галичині, і на Волині, у міжвоєнний період дуже часто базують свої дослідження на даних переписів, на даних метрик. Однак навіть вже з цього, якщо починати дослідження цих питань, вже дослідники стикаються з серйозними проблемами. Насамперед, одна з перших проблем – це проблема національної ідентичності, оскільки, наприклад, згідно навіть з тими ж переписами, неможливо навіть, дуже часто дослідникам складно навіть з'ясувати точну кількість тих же українців і поляків у тій же Волині станом на 39-й рік, оскільки багато як українських, так і польських дослідників критично сприймають дані польських переписів. І навіть кажуть, що з'ясувати точно, достовірно, точну кількість поляків і українців на Волині в 39-му році доволі складно. Іншою проблемою, наприклад, є залучення до наукових досліджень тих же даних метричних книг, зокрема даних про смертність. Оскільки, наприклад, в Україні до сих пір залишаються недоступними для дослідників дані метричних книг тих же римо-католицьких церков чи православних, до речі, яких і не так вже й багато збереглося. У міжвоєнний період, власне, ситуація була простішою, оскільки вивчення певних демографічних змін, зокрема природного руху населення і природних втрат, було полегшено тим, що, власне, було фіксацією смертності, яка враховувалася під час досліджень демографії регіону. Однак у воєнний період справа виглядає набагато складнішою, оскільки навіть побіжне ознайомлення з документами, з певними повідомленнями, які надсилалися, наприклад, з тих же повітових районних управ, наприклад, до німецької окупаційної влади, період нацистської окупації, в них наведено дані переважно про смертність в результаті захворювань або, власне, природна смертність, це старість, наприклад, захворювання легенів і тому подібне. Тобто насильницька смертність, судячи з цих змісту цих повідомлень, не наводиться. Іншою проблемою, наприклад, є ті ж радянські документи, які необхідно вивчати, але які потребують обов'язково критичного аналізу. На сьогодні розсекречені документи НКВД, що стосуються репресій в західних областях України,
дані, яких, ну, в принципі, оскільки в мене обмеженість, я не можу цитувати, але, власне, можна стверджувати, що на підставі тих даних, які зараз розсекречено, з тих територій, які потрактовують, власне, як східні креси польських дослідників, було депортовано в загальній кількості сотні тисяч людей, як українців, так і поляків, і меншою мірою євреїв. Хоча очевидно, що тематика етнодемографічних втрат євреїв заслуговує, очевидно, окремої уваги, тому, в принципі, у виступі я їх не заторкую. Іншою проблемою також є і те, що, наприклад, в тих же радянських документах є чимало, інколи вони викликають чимало більше запитань, ніж дають відповіді. Очевидно, не можна ігнорувати таке важливе джерело, як дані тієї ж комісії з встановлення злочинів нацистських окупантів, яку створили в період Радянського Союзу. Власне, що цінного є в тих документах, те, що подавалися певні запити на ім'я голів сільських районних управ, і вони готували якісь певні демографічні дані про втрати людські шляхом опитування місцевого населення. І, власне, в цих даних зафіксовано, в принципі, дуже важливу інформацію. Однак інколи не вказано точних, наприклад, виконавців тих же злочинів, чи, наприклад, ще проблема залишається в тому, що в 1944 році, можливо, коли почалися збір цих даних, Радянський Союз був більше, можливо, зацікавлений якоюсь мірою в тому, щоб отримати якомога більшу контрибуцію з боку нацистської Німеччини, і, можливо, спочатку навіть подавалися на місця анкети, в яких треба було фіксувати матеріальні втрати, зокрема, на яку кількість коштів було завдано втрат, і, можливо, що тоді цікавило більше матеріальні втрати, ніж людські втрати Радянський Союз. Іншою проблемою є також і у мене вже, кажучи, вже завершується час, на превеликий жаль. Дякую. Іншою проблемою залишається те, що, ну, я вже тоді буду переходити ближче, можливо, до висновків. Те, що практично не опрацьовано статистику, наприклад, тих же демографічних втрат на Волині з застосуванням новітніх методів демографічних досліджень. І я думаю, що на це дослідникам потрібно звернути особливу увагу. На мою думку, ну, оскільки, знову ж таки, вже йде певне обмеження, власне, на що мені хотілося звернути увагу, те, що проведення, очевидно, подальших наукових досліджень втрат, людських втрат на Волині у 39-45 роках допоможе формуванню об'єктивних уявлень з проблеми. Хочеться сподіватися, що це зніме багато питань і припущень та гіпотез щодо проблеми демографічної ситуації на Волині і втрат, в тому числі і втрат під час українсько-польських конфліктів, і допоможе дати відповіді на багато складних і недостатньо вивчених і досі актуальних питань про історичні долі втрати українців і поляків у роки Другої світової війни. Вивчення і критичний аналіз етнодемографічних трансформацій на Волині в контекстуальному зрізі допоможе скласти повніше уявлення про їх дійсні масштаби, скласти різностороннє і повніше бачення проблеми і допоможе наблизитися до об'єктивної відповіді, дати відповідь на багато питань, які ще не дали чітких відповідей історики. Ну, хотілося ж на кінці сказати, що Інститут українознавства імені Івана Крипікевича Національної академії наук України у Львові ініціює проект дослідження демографічних втрат на Волині, і ми готові до співпраці з усіма зацікавленими установами і дослідниками для вирішення цих проблем з метою спробувати з'ясувати історичну правду однаково важливу як для українських, як для українського, так і для польського народів. Дякую за увагу. Дякую бардзо. Dzień dobry Państwu, nazywam się Rafał Dzięciołowski, nie jestem naukowcem, nie zajmuję się zawodowo historią, bardziej jestem dziennikarzem, a może nade wszystko tutaj w roli działacza społecznego Fundacji Wolność i Demokracja, fundacji, która zajmuje się Polakami, między innymi na Ukrainie, a w ogóle na Wschodzie. A po tej ogromnej dawce optymizmu, którą przekazali nam nasi poprzednicy, nasi koledzy, chciałbym powiedzieć, że ja też jestem optymistą,
ale i proszę tego nie wziąć za jakieś samochwalstwo, dobrze poinformowany, czyli jednak pesymista. Otóż jest specyfiką organizacji pozarządowych, że obracając się w kręgu środowisk, z którymi pracujemy, stajemy się bardziej wyczuleni na emocje społeczne, bardziej wyczuleni na może takie zjawiska, które jeszcze nie poddają się czy nie ujawniają się w badaniach, a które są już dostrzegalne. To są naskórkowe, można powiedzieć, bardzo delikatne zmiany nastroju, emocji, oczekiwań i perspektyw. I to widać, proszę Państwa. To widać wśród mniejszości polskiej, gdzie pewna obawa o przyszłość, wcześniej nieobecna, zaczęła się pojawiać. To widać, kiedy rozmawia się z Polakami z Polski, którzy chyba w sposób nazbyt jednoznaczny, ale bardzo krytycznie oceniają sytuację, głównie politykę historyczną, jaką uprawia Instytut Pamięci Narodowej Ukrainy. Oczywiście oni nie mają tej świadomości w konkretach, w takich szczegółach. Wyczuwają nastrój przekazywany przez media. I oczywiście ja mam świadomość tego, że my jesteśmy, czy że te emocje są też polem wojny i ciągłego, dywersyjnego działania Rosji. Niemniej jednak to wytłumaczenie, które jeszcze 2 lata temu wydawało się wystarczające, dzisiaj w moim przekonaniu, obawiam się, przestaje działać. To znaczy albo my będziemy w stanie udowodnić ingerencję czynnika rosyjskiego, albo będziemy mieli kłopoty z utrzymaniem czy podtrzymaniem wiarygodności tego argumentu. Tak, takie mam przekonanie. Po trzecie, wydaje mi się, że również w środowisku ukraińskim, tu mam znacznie mniejszą wiedzę, ale także budzi się pewna nieufność w stosunku do Polaków. I musimy sobie zadać pytanie zasadnicze, z czego to wynika. Otóż ja mam wrażenie, że to wynika z przyjętej przez oba kraje polityki historycznej. Polityki, która w dużej mierze akcentuje, a jednocześnie nie rozwiązuje najbardziej zasadniczego problemu, jaki jest w historii polsko-ukraińskich stosunków, a jednocześnie przekłada się na stosunki społeczne. To jest historia Wołynia. Myślę, że do uchwały Wołyńskiej Sejmu Polskiego, która określiła jednoznacznie te wydarzenia mianem ludobójstwa, żyliśmy w przeświadczeniu, które było fałszywą sielanką. To znaczy, myśmy samo oszukiwali się w jakimś stopniu, wierząc, że można zbudować, omijając kwestię wołyńską, dobre relacje polsko-ukraińskie. Z drugiej strony muszę powiedzieć, że oczywiście widząc wszystkie słabości, emocje, rozgorączkowanie rządu polskiego, polityków, którzy, nie tylko zresztą polskich, którzy na historii budują polityczną narrację i scenariusze uzyskania władzy i trwania przy władzy, muszę powiedzieć, że także myślę, elity polityczne ukraińskie zawodzą. I nie mówię tego z poczuciem jakiejś wyższości, ani z żadną, broń Boże, satysfakcją. Mówię to dlatego, że przez ostatnie trzy lata praktycznie trudno jest odnotować, poza oczywiście relacjami międzypaństwowymi. Tutaj ma absolutnie rację profesor Przemysław Żurawski-Welgrajewski, kiedy mówi, że te relacje są dobre i nastrajają optymistycznie i że ta współpraca, szczególnie na polach tak ważnych jak Ministerstwo Obrony Narodowej, jak współpraca energetyczna, jak współpraca też oświatowa, że te relacje się rozwijają. Natomiast mam takie wrażenie, że w innych przestrzeniach, w tym tych społecznych, mamy do czynienia ze stagnacją i marazmem. I to wynika z faktu, że obie strony jakby oczekują na gest partnera, nie powiem przeciwnika, partnera, który po prostu
a strona polska oczekuje, że Ukraina będzie zdolna do poważnego namysłu i odpowiedzi na uchwałę polską. I to nie odpowiedzi unikowej, tylko takiej, w której znajdą się elementy empatii wobec polskich emocji. Bo to są emocje na wodzie niezwykle przyjaznego Ukraińcom. I też niezwykle z Ukrainą solidarnego w jej bez wątpienia walce o granice Europy. Być może o granice kultury Zachodu. Tutaj też się zgadzam, że żołnierze ukraińscy, którzy giną w Donbasie, bronią i Polski, i Europy, i w ogóle cywilizacji Zachodu. Natomiast tym bardziej boli, tym bardziej jest niezrozumiałe, że nie spotykamy się choćby z taką odpowiedzią, na jaką zdobyła się pani Tetiana Czarnową, kiedy powiedziała o tym, że ona dopuszcza taką możliwość, że określenie ludobójstwo jest adekwatne do tego, co się stało na Wołyniu i że ona za to przeprasza, ale jednocześnie uważa żołnierzy UPA za bohaterów narodowych Ukrainy. To już bardzo dużo. A to chwila stanowcza, w której jeżeli nie będziemy zdolni do takich czystych aktów, tak? Takich aktów, które nie pociągają za sobą, które nie są wynikiem kompromisu, kalkulacji, tylko są czystym porywem postawy moralnej, tak? To jest ten akt czysty moralnie, o którym kiedyś pisał Sieroszewski właśnie, konstruując wizję relacji w tej przestrzeni świata, jakby zalecenie, któremu Polska jest wierna, tak? I który Polska chciałaby i realizuje. Niezależnie od ekipy politycznej, która przychodzi. Być może nawet obecna ekipa chciałaby to robić z większym zapałem i z większą mocą i z większym przekonaniem. Nie mówiąc już o tym, że też okoliczności wymagałyby takiej postawy. Więc wracając do tego czystego aktu, którego oczekujemy, to myślę sobie, że ja oczywiście rozumiem wszystkie wątpliwości warsztatu historycznego, konieczności ustalenia źródeł, zbadania archiwów niemieckich, zbadania archiwów moskiewskich, w co raczej nie wierzę, a wyjaśnienia wszystkich wątpliwości, możliwych inspiracji i tak dalej, i tak dalej. Ale oprócz tego jest jeszcze dialog i życie ludzi, które dzieją się dzisiaj i dla których w moim przekonaniu dość zaskakująco historia okazuje się niezmiernie ważna. Otóż właśnie jako członek fundacji chciałbym zaproponować Państwu pod rozwagę taki pomysł. Skoro politycy są praktycznie sklinczowani, i tutaj też musimy mieć świadomość, że oni też dbają o swój elektorat, nie mogą ryzykować gwałtownych gestów, które pozbawią ich poparcia. I to dotyczy obu stron, zarówno ukraińskiej, jak i polskiej. Miałem okazję obserwować właśnie taką grę, w której obie strony próbowały zmusić partnera do jasnej deklaracji i jednocześnie unikały same deklaracji, tak? Było to nie tyle śmieszne, co zasmucające. Ja uważam, że to jest pole do działania organizacji pozarządowych, że dzisiaj, jeżeli Wołyń jest takim problemem i polski odwet jest takim problemem, to organizacje społeczne powinny się zdobyć na działania samodzielne. Powinniśmy mieć zdolność na przykład taką, żeby zainspirować środowiska akademickie do tego, żeby jeździć, nie bacząc na zgody, przepisy, pozwolenia, wykonywać gest najbardziej ludzki i humanitarny, jaki zna ludzkość, tak? Jaki zna cywilizowana ludzkość. Stawiać krzyże tam, gdzie wiemy, a przecież mamy tę wiedzę, że leżą, że są szczątki ludzi w niepoświęconej ziemi. Nie musimy pisać, ilu ich dokładnie leży. Tu aptekarska dokładność i precyzja wyjątkowo na początek nie jest potrzebna. Ale ten sam gest obniży emocje między Polską a Ukrainą. A moim zdaniem one dzisiaj w wymiarze społecznym nie zmniejszą emocje. I dzięki temu będziemy mogli w zupełnie innej atmosferze przystąpić do poważnego dialogu. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za trzymanie się czasu i poproszę o wypowiedź Mikołaja Rybczuka. Ja mam swoje 10 chwilę sławy. Dziękuję bardzo. Może, panowie. Ми сьогодні, так от побуваючи в перерві каву з колегами, раптом звернули увагу на те, що та, мабуть, всі звернули увагу на те, що всі наші дискусії, хоч би про що говорили, а зводяться врешті на історичну тематику.
І це така особливість польсько-українського діалогу, польсько-українських зустрічей. І вона мені дуже нагадує також наші внутрішньоукраїнські дискусії і зустрічі, які теж, хоч би про що ми говорили, врешті-решт зводяться на мовну тематику. Тобто я бачу тут певну таку тенденцію в обох випадках, коли люди говорять, можливо, не те, що найважливіше, бо, в принципі, ці питання не є найважливіші ані для одних, ані для інших, а вони просто є тими, які найбільше розділяють, які найбільше контроверсійними, які найбільше, якби, в яких найбільше незгоди. Бо в усіх інших, по що там сперечатися? Ми всі знаємо, що Росія погана, да. Ми всі знаємо, що НАТО – це добре, там, і тому подібне. Нема тут теми для дискусії. А от історія, це, ну, чи в нашому випадку мова, це серйозно. І, звичайно, я дуже радий, що якраз Андрій Шептицький згадав цю чудесну метафору. Він якраз сказав, що власне пам'ять – це якраз об'єкт, це об'єкт релігійного дослідження. Так? Історія, да, це тема для істориків. Історію можна вивчати, верифікувати факти, погоджуватися чи не погоджуватися. Ну, звичайно, факти завжди можна якимось чином перевірити. Так? Або визнати, що вони не доводяться. Натомість пам'ять – це справді така штука, яка дуже подібна до релігійної, до віри, і тут вже віриш, не віриш. Але, на жаль, ця віра також вона впливає на істориків, тому що історики теж мають ту чи ту віру. Так? Щоб якими ми були раціональними, все одно ми належимо до певної спільноти, і ми, ну, ототожнюємося з цією спільнотою. Навіть при тому всьому, що я дуже раціональний, я знаю, що, в принципі, ну, народ – це фікція, це, в принципі, те, що ми собі уявляємо. Те, що насправді реально не є дуже симпатичним, тому що якщо ми бачимо цей, власне, народ фізично там, на вулиці, в трамваї, він штовхається, він лається, він часом погано пахне. Тобто нічого особливо приємного немає в цій кількості людей, яких ми вважаємо народом. А от як абстракція, от він викликає якісь дивовижні емоції. Це дійсно це ціла величезна маса людей, живих, ненароджених, мертвих уже і так далі. І це ірраціональне почуття. Я абсолютно свідомий того, що це дійсно як релігія. Ми просто віримо, що є ця абстракція, і ми себе цією абстракцією ототожнюємо, нам вона дорога, і ми готові боронити. І нас справді ображає, коли щось там зачіпає. От сьогодні вранці хтось там згадав, що у нас там чеків не видають, так, значить, парагонів, і зразу всі так сполошилися, українці, як це так. Хоч справді, ну, багато де не видають. От Україна унікальна в Європі, бо, наприклад, таксисти в нас не видають, в нас взагалі лічильників немає. В Білорусі є, там, в Африці є, а в Україні от поки що всі стоять, всі ці дядьки стоять в аеропорту і кажуть, мужчина там таксі надає і тому подібне. Це ганьба, це національна ганьба, але от коли чужі кажуть, і ми самі це знаємо, але коли хтось чужий звертає увагу, це вже зразу зачіпає наші національні амбіції. Я думаю, що оскільки ми визнаємо, що справді пам'ять є великою мірою явищем релігійним, є предметом інтерпретації, то ми, мабуть, повинні насамперед погодитися з певною багаторелігійністю, так мовити. Так? Ми повинні визнати згоду на незгоду. От кожна сторона повинна визнати, що так, вона має право так вірити. Хай, да, історики можуть сперечатися про факти, а віра може бути в кожного своя, і ми повинні якусь цю віру шанувати. От я насамперед закликаю всіх шанувати віру інших. Це дуже важливо. Що не виключає, очевидно, певних дискусій і так далі. Але вони повинні бути в якихось цивілізованих рамках з повагою до цієї віри. Я розумію, як це складно. Ми навіть бачимо, що в Сполучених Штатах, які вже нібито давно перехворіли всіма цими історичними болячками, і знову воно все раптом гальванізується, раптом починають валити пам'ятники один одному і так далі. В Штатах, де здавалося, вже вони сягнули кінця історії. А нам ще до кінця історії, панове, далеко, особливо в Україні. Так? Ми ще борикаємося, просто за виживання боремося. І тому це така терплячість, власне, визнання цієї багатоконфесійності, воно дуже важливо. Ми маємо різні пам'яті, і ніколи вони однаковими не будуть. Але, ну, ми всі їхали от сюди, на автобусу, ми бачили, в кожному селі стоїть пам'ятник героям УПА, тому що дійсно там місцеві люди, батьки, діди цих жителів цього села, вони дійсно загинули. І якщо хтось хоче, щоб ми от раптом відмовилися від цих пам'ятників, від цих людей, які загинули, воюючи, до речі, не з поляками, тому що люди шанують УПА не за всі ті погані речі, які вони зробили,
щодо поляків, а саме тому, що вони боролися з Совєтським Союзом. Вони боролися з тими з тим самим агресором, який сьогодні знову намагається Україну окупувати. І що ми маємо сказати, окей, вони погані, вони щось не те робили. Ні, вони робили те, що треба. Але це водночас не означає, що не треба казати про те, що вони робили погано. Ну, це має бути дійсно об'єктом історичного дослідження, це має бути об'єктом дуже конкретних речей, тому що і не всі українці це робили, і не всі упівці це робили. І тоді це обійшлося про сотню двох людей. Я не хочу сказати про ці всі юридичні кваліфікації, там, геноцид, не геноцид, на мій погляд, це суто політичні означення. Я переконаний, що жоден фаховий юрист з такою дефініцією не погодиться, тому що з таким же успіхом ми можемо і Коліївщину трактувати як геноцид, там, і ще якісь всі ці козацькі повстання, там маса було геноцидних явищ. І взагалі вся історія польсько-українських стосунків великою мірою може бути інтерпретована як суцільна акція одвитова. Кожна сторона мала свою акцію одвитову, якою кожна реагувала на якісь попередні кривди і образи. Зрештою, не забуваємо, що і Волині теж передувала дуже величезна історія принижень, скажімо так. Якщо ви запитаєте будь-кого з жителів Західної України, старших жителів чи їхніх нащадків, вони скажуть, які найбільші претензії до поляків? Вони нас зневажали. Вони нас не вважали за людей. І це дуже сильна ураза. Повірте мені, що це страшніше, ніж та дискримінація, якої вони там зазнавали за різних режимів. От приниження, трактування як нижчої раси, нижчого, набагато паскудніше, воно справді людину травмує. Мені якось мірою це нагадує, от я іноді дивлюся дуже гарні фільми, палестинські, ізраїльські, і там є чесні фільми, і я просто бачу подібність тих стосунків, я просто бачу, як наскільки ці стосунки можуть бути складними. Люди, які живуть от поруч на одній території, але яким дуже важко визнати правду один одного. Так? І саме ці палестинці, вони почувають це постійне приниження. І я розумію, звідки росте цей тероризм палестинський. Я його не схвалюю, ніхто його не схвалює. Але вдавати, що він просто так, що це просто якась есенційне явище, що от вони всякі такі, вони схильні від народження, там, вдягати пояси шахідів, так, і нападати на бідолашні єврейські поселення, це теж не є раціональний підхід. Ми повинні розуміти джерела цього всього. Відповідь неадекватна, безумовно, але причини цього набагато складніші. Вдавати, що Волинь виникла на порожньому місці, отак просто оскаженіли ці всі. Так, оскаженіли, я думаю, що оскаженіли, тому що певний контекст була війна, були провокації, була зрештою ця ідеологія, яка абсолютно нам сьогодні чужа, ніхто сьогодні не якогось маргінесу не схвалює унівської ідеології, так, ніхто не є особливим шанувальником Донцова і тому подібне. Але була проблема національно-визвольної боротьби. І національно-визвольна боротьба – це дуже серйозна річ. Вона ніде не проходить, на жаль, гадко. Ми знаємо, як це було в Алжирі, ми знаємо, як будувався той же Ізраїль на геноциді палестинців, як будувалися Сполучені Штати на геноциді індіанців. Дуже багато серйозних речей, на превеликий жаль, відбувалося в історії. Хоч як я розумію, що це важко і складно, ми мусимо від цього дистанціюватися. Так, да, ми повинні досліджувати, ми повинні говорити, що справді. І я згоден, так, Тетяна Чорновіл сказала дуже добре, правильно, так. Нам соромно. Було багато поганих речей, і це треба визнавати. Але давати, що з одного боку були злочини, а з другого тільки акції відвитові, ну перепрошую, яка різниця до тої вбитої жінки чи дитини, чи це був геноцид українців, чи це була гарна акція відвитова. Ну люди, давайте ж не займатися вже зовсім сумнівною демагогією. Ну і останнє на цю тему Волинську, я ще маю там пару хвилин. Давайте ще також не забувати, що практично в усіх випадках билися між собою, власне майже в усій історії польсько-українській, билися між собою піддані або громадяни тієї самої держави. Української держави не було, це були люди з тої самої держави. Зрештою, навіть ці ж упівці, це були ті самі громадяни тої самої Другої Речі Посполитої. І тут би теж було варто задуматися, зокрема, політикам, а що ж це була за держава, яка допровадила до таких стосунків, яка довела до такої ненависті взаємної. Це теж тема для аналізу, і це теж не пророблений урок нашими колегами. Я згоден, що українці не проробили урок Волині. Ну, я боюся, що і польське суспільство не проробило, може не так Волині, як всього того, що передувало Волині. Перейти на щось позитивніше. Останнє. Ну тоді не буду позитивно, що. Дякую.
dziękuję bardzo za dotrzymanie się czasu i za pozytywny przekaz. I poproszę o zabranie głosu doktora Łukasza Jasina. Rzeczywiście istnieje taki mit, że gdy oddamy to, co nazywamy historią historyką, to życie będzie lepsze. Ale taki wspaniały, idealny świat, w którym naukowcy zajmują się wyłącznie swoimi dziedzinami wiedzy, lekarze leczą, ludzie się nie kłócą, istnieje tylko w książce Tomasza Mura Utopia, napisanej 500 lat temu. Tak się złożyło jednak, że niestety nie zawsze tak jest i również Polska i Ukraina nie są tymi idealnymi krajami. W związku z tym do ideału można dążyć, ale trzeba także niestety godzić się z rzeczywistością nie tyle w ten sposób, aby akceptować zło, które w niej jest, ale tak, aby w sposób realistyczny się jej przeciwstawiać. Tym wszystkim problemom, które są kreowane przez ludzi, te problemy generujących. W tej chwili najważniejszym zadaniem dla nas w Polsce i na Ukrainie jest rzeczywiście to, co tutaj było na początku wspomniane. Obniżenie potencjalnej temperatury emocji, które w związku ze sprawami historycznymi rzeczywiście jest w ostatnich czasach bardzo wysokie. Rzeczywiście, kiedy popatrzymy się na stosunki polsko-ukraińskie, możemy odkryć, że większość tych stosunków jest bardzo dobra, że nasze kraje są wzajemnie wspierającymi się sojusznikami. Tutaj profesor Żurawski-Welgrajewski przywoływał dane, również Daniel Szeligowski, na tematy gospodarcze, bardzo mocne. Ale z jakiegoś powodu tematy takie jak historia wszystkich ludzi potrafią jednak bardzo mocno interesować. Są bardziej zrozumiałe niż dane gospodarcze, są bardziej zrozumiałe niż informacje o sojuszu wojskowym. Jesteśmy demokratycznymi krajami, mamy swoją opinię publiczną i musimy bardzo dbać o to, aby ta opinia publiczna nie odwróciła się od czegoś takiego jak polsko-ukraińska przyjaźń czy polsko-ukraińska współpraca. Jeżeli nie poradzimy sobie z problemami historycznymi i z paroma sprawami nieco mniej w tej chwili w Polsce i na Ukrainie rozpoznawanymi, ale też potencjalnie bardzo ostrymi, takimi jak problemy z granicą i rejonami przygranicznymi, czy potencjalne problemy z Ukraińcami mieszkającymi w Polsce i Polakami mieszkającymi na Ukrainie, to opinia publiczna może się od tego ideału odwrócić, dostrzec głównie negatywne strony polsko-ukraińskich relacji. I to jest rzeczywiście rola zarówno władz państwowych, jak i społeczeństwa, organizacji społecznych. Historycy i tutaj trzeba im oddać jednak bardzo dużo sprawiedliwości w ciągu ostatnich 30 lat i wcześniej, jeszcze przed odzyskaniem przez Polskę pełnej niepodległości, a przed Ukrainą niepodległości, zrobili bardzo wiele, aby o sprawach historycznych napisać. To nie ich wina, że nie zaistniało polsko-ukraińskie porozumienie co do bardzo wielu faktów. Tutaj na szczęście formuła zgody na niezgodę wymieniana wcześniej przez Mikołaja Rjabczuka, przeze mnie samego w wielu okazjach, pomaga nam. My nie musimy akceptować wszystkich prawd historycznych zgłaszanych przez drugą stronę, ale z drugiej strony rzeczywiście musimy domagać się wrażliwości i zrozumienia, czego brakuje nam bardzo mocno. Polacy mają prawo domagać się od Ukraińców zrozumienia, że określenie Wołynia mianem Wołynia, tego co się działo na Wołyniu, w Galicji Wschodniej i wielu innych miejscach mianem ludobójstwa nie jest skierowane przeciwko ukraińskiej niepodległości, a bardzo mocno taka asocjacja wystąpiła w ubiegłym roku w wielu ukraińskich środkach masowego przekazu. My też mamy obowiązek jak najbardziej rozumieć, nawet nie zgadzając się z ukraińskim podejściem do spraw historycznych, że takie, a nie inne definicje na Ukrainie istnieją. Nie możemy też, i tutaj podsumuję po raz kolejny to, co powiedział jeden z moich przedmówców, myśleć, że unikanie, że przekazywanie spraw historykom, że widzenie wszędzie ręki tego trzeciego partnera, że tak odpowiem dyplomatycznie, która w bardzo wielu sprawach występuje, choć niekoniecznie wprost, a czasem wykorzystując po prostu naszą polską czy ukraińską głupotę, że to rzeczywiście w tym momencie działać już tak mocno nie będzie. Wielu ludzi nie widzi tych zagrożeń równie mocno, tak jak my, ludzie siedzący w tym na co dzień nie widzą, a to właśnie tym ludziom musimy to tłumaczyć. Jakie są więc rozwiązania? Dalej popierać historyków i dialog między nimi. Uczyć się wzajemnie wrażliwości. To jest naprawdę konieczne. Ja odpowiem tutaj coś być może kontrowersyjnego. Uważam, że rzeczywiście w Polsce, może z uwagi na pluralizm środowisk i to, że jest w Polsce więcej ludzi interesujących się ukraińską wrażliwością, jest pod tym względem sytuacja lepsza. Ale mam nadzieję, że i Ukraińcy będą jeszcze częściej tę lekcję odrabiać, zwłaszcza, że bardzo wielu z nich teraz przyjeżdża do Polski i chciałbym, aby mieli miękkie lądowanie w poznawaniu polskiej wrażliwości, zwłaszcza ten milion Ukraińców, którzy w
Polsce się pojawi. Musimy dbać o to, aby unikać emocji. Musimy dbać o to, aby polsko-ukraińskie pojednanie toczyło się tylko od kolejnej jubileuszowej uroczystości do kolejnej jubileuszowej uroczystości. Ale musimy robić też rzecz, moim zdaniem, nawet ważniejszą od historii. Rzeczą gorszą od stereotypów dotyczących historii jest to, kiedy przekładają się te stereotypy i mity na współczesność. A to także możemy zaobserwować w debacie publicznej w ciągu ostatniego roku. Mamy na razie bardzo wysoki, wzajemny stopień zaufania Polaków do Ukraińców i przede wszystkim Ukraińców do Polaków. Dbajmy o to, aby obydwa kraje, obydwa narody poznawały się nawzajem. Milion Ukraińców przyjeżdżających do Polski to migranci. Ci ludzie poznają i dobrą Polskę, i złą. Taka jest już dola migranta. Musimy dbać o to, aby Polacy poznawali Ukrainę. Cóż, i to są w gruncie rzeczy bardzo proste prawdy, które każdy z nas przemyślał już wiele razy. Pozostaje nam tylko namówić tych innych, którzy tych praw nie znają i którzy nie zawsze się z nimi zgadzają, do tego, aby też chcieli je realizować. I to jest właśnie rzecz, którą musimy zrobić my, bo nic właściwie nowego już, jeżeli chodzi o usprawnienie tego dialogu, nie wymyślimy. Tylko trzeba teraz zrobić tak, aby ten dialog nie był tylko domeną nielicznych, czasami bardzo hermetycznych środowisk, ale nas wszystkich. Będzie to ciężka robota. W Polsce i na Ukrainie są podziały wewnętrzne, które nie zawsze służą budowaniu jedności także zewnętrznej. Ale trzeba być optymistą. Ja zawsze takim optymistą byłem i jestem. Gdybym nim nie był, proszę Państwa, nigdy w życiu bym się nie zainteresował polsko-ukraińską historią i trwał w tym straszliwym piekle, jakim jest działalność w stosunkach polsko-ukraińskich. Bo wierzę w to, że jednak piekło w pewnym momencie przetworzy się w raj niezgodnie trochę z zasadami teologicznymi. I tym takim drobnym teologicznym akcentem na samym końcu chciałbym oddać głos panu prowadzącemu, który pewnie odda go państwu, abyście każdy mógł powiedzieć, co wam leży na sumieniu, wątrobie, w zależności od podejścia religijnego. Dziękuję bardzo za te wypowiedzi. Chciałem powiedzieć, że tu szczególnie dr Łukasz Jasina się zasłużył, bo skończył przed czasem. Ja sobie tylko pozwolę skorzystać, zgłasza się Artur Deska, zgłasza się Przemysław Żurawski-Ledajewski, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i może na tym zamknę na razie. Zgłaszał się też przedtem profesor Chuć, ale nie, profesor Chuć dalej wyraża wolę. Na profesora Chuć. A nie zgłaszał się pan profesor do dyskusji? Aha, dobrze. No to... ja tylko może jedną uwagę sobie pozwolę prawem moderatora, bo Łukasz Jasina dość istotnego aktora wywołał, którego myśmy chyba pomijali też trochę w tym panelu pierwszym, mianowicie opinię publiczną. Znaczy to rzeczywiście jest istotny aktor, tylko ja myślę, że jest jedna drobna korekta, bym dodał do tego, o czym ty mówiłeś. Opinia publiczna ma stosunek do polityki zagranicznej bardzo specyficzny. Dlatego, że polityka edukacyjna, część z nas tu pracuje na uczelniach, to jest coś bardzo konkretnego. Jeżeli rząd Polski czy Ukrainy mówi, że będzie więcej pieniędzy na współpracę akademicką, to dla nas to jest konkret. I my w funkcji tego możemy podejmować decyzje wyborcze. Natomiast polityka zagraniczna to jest kwestia symboli, a właśnie nie tyle symboli, przepraszam. To jest kwestia głównie przekazu medialnego. I w związku z tym nasi politycy potrzebują czegoś, co mają powiedzieć w telewizji, po to, żeby ich wyborcy byli zadowoleni. Niezależnie od tego, czy jest o czym mówić, czy nie ma. I przepraszam za porównanie, nie chcę, żeby ona zrozumiała nieładnie ani seksistowsko, ale to jest trochę tak, jakbyśmy porównywali związek miłosny do tego, co potem jedna z osób opowiada o tym kolegom czy koleżankom przy piwie czy kawie, próbując zabłysnąć. To są zupełnie dwie różne rzeczywistości. I stąd się biorą często problemy, bo nasi politycy wierzą w to, i polscy, i ukraińscy mam wrażenie, że można prowadzić politykę zagraniczną na poziomie opowieści, jak ja to byłem fajny, prawda, na to z tego spotkania, to nie o to chodzi. I tu jest część problemu. Oddaję głos Państwu, jako pierwszy zgłaszał się Artur Deska, potem pani profesor, potem tak po kolei spróbuję geograficznie. Ja postaram się Dobrze, ile czasu? Po 3 minuty na, wypowiedź. Do 3 minut nie bójcie się, ja jestem dosyć punktualny z niemieckiej granicy. To nie dla ciebie. To znaczy tak, ja nie tyle chcę mówić o historii, nie tyle chcę mówić o polityce, chcę mówić o dialogu.
a tak właściwie o sposobu, w jaki on jest prowadzony. Po pierwsze, sprawa, że w tym, że bardzo często w tym dialogu oponenta traktuje się jako przeciwnika albo jako wroga. I myślę, że to od razu sprowadza ten dialog na takie tory, że on jest albo prawie niemożliwy do prowadzenia, albo się kończy ogólną awanturą, gdzie logiczne argumenty w ogóle nie istnieją. Ja osobiście znam bardzo wielu ludzi, z którymi się nie zgadzam w wielu sprawach, ale są moimi przyjaciółmi. Ja ich szanuję, oni szanują mnie. I to jest właśnie to, o czym mówiliśmy, o zgodzie na to, że inny człowiek ma mieć prawo inne zdanie. To jest troszkę takie... bardzo często istnieje, bardzo często działa prawo Kalego, jeśli wiecie, o co chodzi, tak? Ja mam prawo na moje zdanie, natomiast mój oponent tego prawa nie ma. I bardzo bym prosił, apelował, ja oczywiście wiem, że jestem wśród ludzi, którzy naprawdę są wszyscy życzliwi i w życzliwy sposób ustosunkowują się do swoich oponentów, ale bym prosił, żeby, jeśli to możliwe, rozpowszechniać tą ideę, żebyśmy rozmawiali bez złych emocji. Można z emocjami, ale bez złych emocji i bez próby rzucenia się do gardła komuś, kto myśli, czy mówi coś, co nam nie odpowiada. To pierwsze. Druga sprawa, o której chcę powiedzieć, to jest sprawa celu, w jakim nasza dyskusja jest prowadzona. Dlatego, że mi się zdaje, że w takim maksymalistycznym optymizmie, idealizmie niekiedy oczekujemy, że nasze oceny historii, oceny przyczyn, oceny, wszelakie oceny, no, nie same fakty historyczne, bo one są rzeczą twardą i rzeczywiście niezmienialną, nasze oceny miałyby w jakimś momencie w naszym dążeniu, w tej dyskusji zejść i być takie same. No kochani, to jest nierealne, tak? My mówiliśmy dzisiaj o różnych bohaterach, mówiliśmy o różnym traktowaniu historii i o pamięci historycznej, która jest bardzo różna w różnych narodach i niestety musimy się pogodzić, a priori musimy się pogodzić z tym, że w niektórych przypadkach nigdy nie osiągniemy kompromisu, ponieważ kompromis oznacza dla jednej albo dla obydwu stron konieczność wyrzeczenia się części tej swojej pamięci, a to jest, ja uważam osobiście, że to jest niemożliwe, więc może dobrze by było, żeby w tych naszych dyskusjach historycznych, ale i nie tylko historycznych, pomyśleć dobrze, gdzie jest cel tej dyskusji. A oprócz tego nie zapominać o tym, co tutaj wielokrotnie padało, mowa o empatii, tak? No, jeśli mnie coś obraża, to ja nie robię tego, bo nie chcę obrazić mojego dyskutanta. I to w połączeniu z urealnieniem celów naszej dyskusji może doprowadzić do tego, że my się możemy nie zgadzać, ale my się możemy rozumieć. I to w dużej mierze eliminuje agresję. Mam takie doświadczenie. Dziękuję. Jeszcze było dużo, ale... Dziękuję bardzo. Ja sobie pozwolę usprawnić dyskusję. Дякую. Кередон, у мене кілька таких моментів, оскільки у нас три хвилини, то я розбила на кілька позицій. Перша позиція – це зведення дискусії від загального до часткового. Подивіться на назву секції. Відносини українсько-польські, так, під тиском минулого. До чого ми звели, пан Андрій Баляновський, що почав? З Волині. І ми рефреном Волинь, Волинь, Волинь. Отже, де часткове, а де загальне? Якщо ми будемо зводити тільки до часткового, ми ніколи не прийдемо до розуміння. Нам потрібно побачити загальні тенденції на фоні ось цього минулого. Це перша теза. Теза друга. Давайте вже відійдемо від... Мені хотілося б в цьому колі, дуже професійному колі, говорити не тільки про політику пам'яті, а про меморіальну культуру. Якщо ми будемо зводити все до політики пам'яті, ми неминуче будемо скочуватися до інструменталізації історії, до політизації історії і, відповідно, до історизації політики, і так чи інакше. Ширше поняття – меморіальна культура. І воно включає і дає відповіді на деякі моменти, про які сьогодні ми говорили. Але саме поняття також є дискусійне. Третє, про що говорили, принаймні пан Микола Рябчук у своєму виступі наблизився до цього, про історичний ресентимент або про ресентимент як такий. Коли ми говоримо, перепрошую, коли ми говоримо про ображених, про тих, хто зазнав образ і так далі, йдеться про ресентимент. Отже,
як на мене, потрібно дивитися на механізм цієї дії для того, щоб зрозуміти те, що відбувається. І пан, який тільки нам говорив, так само говорив про те, що чи можливі компроміси. В моментах, коли діють емоції, дуже складно говорити про компроміси. І четверта позиція, яка, на якій би я хотіла ще зупинитися, це те, що знову, я вже, мені здається, що знову пан Микола Рябчук говорив про те, що колективна пам'ять неможлива. Даруйте, але є цілий напрямок, західний напрямок Memory Studies, і ми говоримо про те, що індивідуальні пам'яті різні, але будь-яка нація, формуючи ідентичність, виробляє ту колективну пам'ять. Можна дискутувати з Гальбаксом, була вона, є, вона немає і так далі. Не будемо зараз про це, бо це все теорія. Але для того, щоб нація мала єдність, вона має формувати оту колективну ідентичність і колективну пам'ять. Це можливо, повірте, так само. Дякую. Дякую дуже. Dzień dobry Państwu, Robert Czyżewski, prezes Fundacji Wolność i Demokracja, historyk. Wydaje mi się, że u podstaw naszej dyskusji jest jeszcze jeden aspekt, który tutaj był nieporuszony. On jest szczególnie ważny z polskiej perspektywy, z polskiej perspektywy politycznej. Nad całym chyba światem Zachodu jest postawione pytanie, które już tutaj się pojawiało, ale właściwie tylko sygnalnie. Na ile owa wiara, owa miłość do narodu jest fundamentem współczesnego, nowoczesnego państwa. Na ile można porzucić naród jako najważniejszą wspólnotę, na której budujemy demokrację, prawa człowieka i to wszystko, co nazywamy nowoczesnym państwem. I wtedy będziemy mieli nowoczesne państwo, ale takie, gdzie naród jest pewną przypadłością. Niemal jak narodność w Związku Radzieckim. A na ile naród jest bezpośrednio przypisany do nowocześnie istniejącego państwa. Ten spór w Europie trwa. W Polsce on został przesądzony takimi, a nie innymi wynikami wyboru politycznego. Większość Polaków, głosując na Prawo i Sprawiedliwość, wybierała właśnie klasyczny, XIX-wieczny, dla tych, którym się to nie podoba, przestarzały model państwa. Państwo oparte na narodzie, klasycznie rozumianym, którego niezbywalnym elementem jest historia. Jeżeli tak będziemy patrzyli na rzeczywistość i postawimy sobie pytanie, czy jest możliwa wizja habermasowska, czyli państwa opartego tylko na konstytucji, na pewnym systemie prawnym. Jeżeli tak postawimy pytanie, to stosunki polsko-ukraińskie możemy rozważać następująco. Dojście do władzy sił, nazwę to przestarzałych XIX-wiecznych, wywołuje problem. Ale poczekajmy, one odejdą, a wtedy historia stanie się tylko i wyłącznie kwestią prywatnej wiary. Kłaniam się w kierunku obu panów i nie ma problemu. Możemy ją zostawić w domu, ale jeśli jest inaczej, jeśli nowoczesne państwo wraz z demokracją i wszystkim, co jest z tym związane, jest naprawdę lokowane na narodzie, to wtedy przestaje to być sprawą prywatną. Bo wtedy, jeżeli funkcję społeczną postawimy tylko wewnątrz narodu i wewnątrz ukraińskiego, to nie będziemy zwracali uwagi na to, że nasze upamiętnienia głęboko obrażają tak naprawdę partnera. I każdy tutaj musi sobie odpowiedzieć na pytanie, co zresztą było widać w delikatnym sporze pomiędzy polską częścią delegacji. Czy problemem Polski obecnie jest niewłaściwa narracja historyczna dla narodu, czy też to, że narracja historyczna zajęła takie miejsce? Zakładając, że naród będzie zjawiskiem niezbędnym, jeśli tak, to chciałbym wskazać na pewien przykład, a właściwie dwa przykłady, które powinny być ciekawe, już kończę, które powinny być ciekawe z tej perspektywy. Po pierwsze, przyjaźń polsko-węgierska. Węgrzy robią nam najróżniejsze rzeczy, wyciągają rękę do Putina i tak dalej, ale Węgrzy w centrum Budapesztu mają pomnik generała Bema. I to powoduje, że przyjaźń polsko-węgierska jest trwała. I wybaczamy im wszystko. I z drugiej strony, polski mit historyczny. Nie będzie polskiego odwetu historycznego wobec Ukraińców. Długi czas w Polsce trwała dyskusja, czy nie powiedzieć, że akcja Wisła była w porządku. Otóż nie. Nawet skrajnie nacjonalistyczny z punktu widzenia liberalnego polski tygodnik w swoim historycznym dodatku w rocznicy akcji Wisła na okładce umieścił zbrodnia akcji Wisła. Dlaczego? Bo Polacy odrzucili państwo komunistyczne. Innymi słowy, tu Ukraińcy myślę, że nie muszą się obawiać, bo z racji odrzucenia komunistycznego państwa akcja Wisła przez większość Polaków będzie potępiona. I tym, powiedzmy, takim raczej widaskaliem historycznym kończę. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Prosiłbym o trzymanie się czasu.
Szanowni Państwo, ponieważ ta sesja jest historyczna, a nie polityczna, ja będę się trzymał wyłącznie historii i tym razem w moich kompetencjach badacza historycznego. Zostałem zainspirowany przez bardzo ciekawe wystąpienie, z którym w większości się zgadzam, pana profesora Mikoły Rabczuka. I chciałbym podkreślić zatem, że w tych elementach, które są bardzo cenne w uwagach pana profesora, mianowicie w elemencie godnościowym, tej pamięci Ukraińców o tym, jak byli traktowani w II Rzeczypospolitej, w tym obszarze zgadzamy się absolutnie i polska historiografia nie ma z tym problemu. To proszę odwołać się do tych dzieł, które już istnieją i to od dawna, czy profesora Andrzeja Chojnowskiego, który pisał o polityce II Rzeczypospolitej, czy pani profesor Papieżyńskiej-Turek, czy Zofii Zaks, czy Ryszarda Torzeckiego. Nie ma żadnego nurtu polskiej historiografii, który by pochwalał politykę II Rzeczypospolitej w odniesieniu do ukraińskiej mniejszości. Na pytanie, jakie to było państwo, ano różne, no właśnie takie, które tak zostało zapamiętane, ale również takie, którego jednym z ostatnich wytworów jest cmentarz na Monte Cassino. Cmentarz żołnierzy II Korpusu, gdzie obok grobów z krzyżami łacińskimi są groby z krzyżami prawosławnymi i unickimi ludzi, obywateli II Rzeczypospolitej, którzy wyszli z łagrów sowieckich i na tle tego doświadczenia uznali, że będą ochotniczo walczyć w mundurach Wojska Polskiego o odrodzenie owej Rzeczypospolitej. Historia jest po prostu bardziej skomplikowana. I w tym wymiarze myślę, że warto też pamiętać o tym, że w Polsce jest pełna świadomość owych przewin. Jest świadomość akcji niszczenia cerkwi na Wołyniu. Nie mówimy o świadomości. Szanowna Pani, moi studenci zapytani, kim był książę Józef Poniatowski, nie wiedzą. Więc ja na tym poziomie mogę się zgodzić, że w Polsce nie istnieje świadomość historii na temat jakikolwiek. Ten również, tak? Rozmawiamy o kwestii środowisk eksperckich i dorobku historiografii Polski. W tym zakresie nie ma żadnych problemów i jest pełna świadomość, czym była II Rzeczpospolita dla swoich mniejszości. Natomiast oczywiście ja co roku oblewam paru studentów na pytaniu, proszę wymienić mi dzisiejszych sąsiadów Polski. Na drugim roku politologii. Tak? No tak jest niestety. Więc... Jeszcze jedna kwestia. Jest świadomość pacyfikacji w Galicji Wschodniej. Jest świadomość kolonizacji wojskowej. Ale czy wiecie Państwo, że tych kolonistów wojskowych na wszystkich ziemiach wschodnich II Rzeczypospolitej było około 7 tysięcy, czyli w kontekście wpływu bądź braku wpływu na kształt etniczny tych ziem nie miało to znaczenia. Natomiast oczywiście moralny, mentalny miał. Czy i pół tysiąca na Wołyniu? Gospodarstw. Tak, tak. Gospodarstw. Tak, ale to przecież nie zmieniało struktury etnicznej, to tylko wytwarzało niewieść czy nienawiść, prawda? I tak, tak, no historia jest długa rzeczywiście. Dziękuję bardzo. 3 minuty. Dziękuję. Właściwie wątkiem przewodnim całego dzisiejszego spotkania jest, jak rozumiem, nie to, co się dzieje w zamkniętych gremiach naukowych, ale to, co się dzieje w naszych społeczeństwach. I to jest kontekst, który nas w tej chwili interesuje. I dlatego powiedziałam, że świadomości o najeufemistyczniej rzecz określając błędach II Rzeczpospolitej nie ma w Polsce, bo nie ma powszechnej. I to był fałsz, i to był błąd uchwały sejmowej. To był ten fałsz, że atakując, bijąc się w piersi sąsiada, Polska w tej uchwale, która odbiła się szerokim rezonansem po Polsce i nie tylko po Polsce, nie uderzyła się w piersi własne. Tego zabrakło. Gdyby było tylko to, gdyby było jedno zdanie odnoszące się do tej skandalicznej polityki wobec 5-milionowej mniejszości ukraińskiej w II Rzeczypospolitej, to wszystko by było normalne, wszystko by było dobre i nawet słowo ludobójstwo byłoby do zaakceptowania. Ale ponieważ uderzyliśmy się tylko w piersi sąsiada, dumnie wynosząc własną głowę, bo my jesteśmy lepsi i tylko sąsiad ma się kajać i na kolanach przed nami przepraszać,
a my za nic nie mamy, nie musimy przepraszać. Z tego się wszystko zaczęło. Z tego się, panie ministrze, wszystko zaczęło. Nie jestem ministrem. I dlatego jest w tej chwili tak źle. I dlatego, i z tego, z pobłażania dla ONR-u, z pobłażania dla palenia flagi ukraińskiej podczas demonstracji ONR-owskich, wobec tych wszystkich, z tego pobłażania wynikają dzisiejsze ataki na Ukraińców na polskich ulicach. Nie ma Syryjczyków, a jest pod ręką Ukrainiec. Jest w każdej miejscowości. No to dawaj, wymierzymy mu swoją sprawiedliwość i wymierzymy swoją jakby niechęć do innych, wyładujemy na tym Ukraińcu. Z tego to się stało. Ja myślę, że można by było wrócić jeszcze do tego, że można by było jeszcze raz spojrzeć na tą historię i gdyby Polska w uchwale sejmowej, bo nie może to już być w żadnym niższym rangą dokumencie, przyznała się do błędów okresu międzywojennego, mógłby się zacząć odwrót w tych takich bardzo złych relacjach. Dziękuję. Jeszcze ostatni głos w dyskusji i ja bym tylko prosił o to, tak jak rano prosiłem, żeby nie zawłaszczać historii w panelu politycznym, to prosiłbym, żeby teraz jednak wątki wewnątrzpolityczne również ograniczyć. Tak więc, proszę Państwa, najpierw jedna uwaga do tego, co powiedziała moja szanowna przedmówczyni. Otóż ja osobiście niespecjalnie wierzę w moc uchwał sejmowych czy Rady Najwyższej i na ich głęboki wpływ na to, co się dzieje na arenie międzynarodowej. Chociaż czasami oczywiście taki wpływ może być, ale ja pamiętam kolejne spotkania prezydentów Polski i Ukrainy, podpisywane deklaracje i wygłaszane przemówienia, które gdyby przyjąć każde z tych oświadczeń i każdą z tych deklaracji za dobrą monetę, to właściwie nie mielibyśmy żadnego problemu, a jednak ten problem jakoś istnieje. I dwie krótkie uwagi. Po pierwsze, prawda historyczna i w ogóle historia, która jest obiektywna. No, obawiam się, że jak pokazuje sprawa Wołynia, która jednak jest tą główną, jaka dzieli nas, że o tą prawdę taką wspólną jest niesłychanie trudno. Ja się temu nie dziwię, bo przecież dzisiaj historycy dochodzą do wniosku, że to, co się działo 300, 500 czy ileś tysiąc lat temu, to w rzeczywistości było inaczej niż jeszcze myśleliśmy niedawno. Ale wydaje mi się zarazem, że można próbować dojść do jakiejś wspólnej prawdy historycznej. Można próbować. Natomiast fakt, że społeczeństwa obu krajów bardzo niewiele wiedzą o historii w ogóle, a o historii wspólnych stosunków polsko-ukraińskich tym bardziej, no cóż, ten fakt powoduje, że niesłychanie łatwo jest dokonywać wszelkich manipulacji po obu stronach. I niesłychanie łatwo jest, przedstawiając prawdziwe, nieprawdziwe oceny, powodować jakieś wzburzenie, oburzenie czy obrazy jednych na drugich. I oczywiście tu jest rola także środków masowego przekazu, rola dziennikarzy, którzy sam jako wieloletni dziennikarz muszę bić się w piersi w imieniu swojego środowiska, które to środowisko też niekoniecznie zna, proszę Państwa, historię i w związku z tym nie zawsze wie, co pisze. Więc rola nas tu siedzących, a którzy nawet jeśli się nie zgadzamy, to zgadzamy się, że powinniśmy się nie zgadzać i próbujemy się zgodzić, jest w przekonaniu tych i dotarciu do tych, którzy nie wiedzą, żeby też to potrafili robić. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Poproszę teraz o głosy podsumowujące w odwrotnej kolejności niż przedtem po 2 minuty. Drobna uwaga techniczna, jeżeli mówimy o aktach prawnych, to chcę odnotować, że państwo polskie, uchwała Senatu lub Sejmu potępiło wszystkie akty zbrodnicze na Ukraińcach popełnione przez II Rzeczpospolitą, łącznie z niszczeniem cerki na Chełmszczyźnie, co zawdzięczamy Lechowi Kaczyńskiemu i co miało miejsce w październiku roku 2008. A co do uchwały z roku 2016, nie jestem jej wielkim zwolennikiem, ale była to pierwsza uchwała dotycząca rocznicy ludobójstwa na Wołyniu, która potępiła również polskie zbrodnie na Ukraińcach. Skrytykowała w jednym zdaniu
politykę narodowościową II Rzeczypospolitej i oddała hołd Ukraińcom, którzy ratowali Polaków. Warto sięgnąć do tekstu tej uchwały. My czasem o nim dyskutujemy, nie zawsze go czytając. I oddaję głos Mikołaj Rebczykow. Ja spróbuję też krótko ująć. Mam pewną uwagę wobec pana Grajewskiego. To znaczy ja zgadzam się, że polska historiografia naprawdę jest wspaniała i nawet w czasach PRL-u była warta uwagi i czytaliśmy bardzo chętnie polskich historyków. Nie mam żadnych pretensji do... W sensie warsztatu jest o wiele lepsza niż ukraińska, uznaję to. Natomiast, jak wiemy, wiedza akademicka nie bardzo rozpowszechnia się na wiedzę powszechną. A moje obserwacje, nigdzie, oczywiście, i moje obserwacje tej właśnie wiedzy powszechnej pokazują, że społeczeństwo polskie niestety bardzo trudno sobie daje radę z tą spuścizną kolonialną. Tak w zasadzie nawet w środowiskach intelektualnych bardzo niechętnie się mówi o tych owładaniu tymi terenami, kresami tak zwanymi, jako właśnie przedsięwzięciu kolonialnym, kolonizatorskim. Oczywiście możemy dyskutować o pierwszej Rzeczypospolitej, bo to nie było państwo narodowe, było państwo stanowe raczej, tak? Także to jest kwestia kontrowersyjna, ale druga Rzeczpospolita była niewątpliwie państwem kolonialnym. O tym się nie mówi, mówi się raczej w kategoriach takiego rozpowszechniania cywilizacji, tak? Mission civilisatrice. To jest problem. Proszę Państwa, króciutko, tylko rozumiem, że ta diagnoza sytuacji społecznej, emocji społecznych nie jest całkowicie niedorzeczna, a w związku z tym to przesłanie, żeby działać na rzecz obniżenia napięcia wzajemnego, także z uwzględnieniem wszystkich win, jakie strona polska ponosi w stosunku do Ukraińców. Jest to dla mnie absolutnie oczywiste i tylko w takim wymiarze ta inicjatywa może mieć sens, tak? To znaczy, jeżeli będzie uczciwa wobec obu stron. Jest, wydaje mi się, godna podjęcia i po prostu myślę, że jako Fundacja Wolność i Demokracja będziemy w tym kierunku pracowali. No właśnie, w psychologii jest taki własny prijom, że jeśli ty chcesz na przykład krytykować kogoś innego, to poczynaj z siebie i możliwe ty będziesz bardziej tolerantnym do tej osoby. Ну, хотілося б, власне, мені звернути увагу і погодитися, можливо, що треба підходити до складних питань історичного минулого заради, можливо, кращого історичного, заради кращого майбутнього і заради сучасного. Можливо, треба підходити не тільки з національної перспективи, можливо, треба дійсно зважати, можливо, на образи кривди різних сторін. І мені здається, все ж таки, що під час, можливо, вивчення, знову ж таки, складних і непростих проблем історичного минулого потрібно враховувати різні оцінки, наскільки б неприємні для кого б вони не були. І, можливо, потрібно намагатися підходити до вивчення тих же українсько-польських стосунків не з погляду, можливо, тільки поляків чи українців, а, можливо, дивитися, можливо, такими очима, як, так мовити, якби на ці проблеми дивилися японці чи китайці. Можливо, це тоді би було простіше сприймати, а так загалом хотілося б закликати до якогось толерантного сприймання різних думок, різних позицій. Дякую. Szanowni Państwo, drodzy paneliści, drodzy słuchacze, ja bym chciał podziękować za czasowo taką krótką, merytorycznie rzeczową dyskusję i przede wszystkim za to, bo chyba po to tu się spotykamy, panie rektorze, panie dyrektorze, żeby też sformułować pewne rady, co mamy dalej robić, prowadzić badania, stawiać krzyże, szanować pamięć innych, a jednocześnie działać na rzecz obniżenia napięcia wokół tych sporów historycznych. Ja myślę, że to są bardzo konkretne postulaty i myślę, że to było bardzo udane spotkanie. Dziękuję bardzo raz jeszcze.